Et salut à tous les amis, c'est Ilias94. Aujourd'hui on fera une nouvelle vidéo sur YouTube. Aujourd'hui nous allons faire un petit pack opening après 5 ou 6 games. Et c'est parti pour le petit pack opening. Des tickets d'événement. Voilà, il y a des doubleurs des comme tu vois. Début. Ah bah tiens, je peux augmenter. C'est parti pour avoir plus de chance. Et c'est parti. C'est toujours pareil. Est-ce qu'on aura une carte? 4 bras, 4 pennies. 4 barres, 15 ricochets. Des ricochets. Du Nita à améliorer. Ça c'est bien ça. C'est un peu cher mais c'est pas grave. T'auras plus. Du ticket des verres. El Cristo, du Daryl, amélioré. Et le dernier, je sais qu'on va rien avoir. On va pas améliorer, mais le seul on va le faire vite. On se passe. C'est du fail. Bon, c'est pas grave les amis, mais quand même, nous allons faire 2 petites games en survivant. Pour essayer de débloquer encore des coffres. Si vous voyez, nous avons encore 94 jetons. Et on a au total encore 52 jetons, doubleurs de jetons. Alors ça c'est bon pour un petit top 1. Pour essayer de... Et c'est parti. Elle est plus forte que moi. Elle l'a dit. Elle est faut que je suis toujours faire attention. Voilà. Non, j'ai eu une chose en plus. C'est parti. On va laisser un peu. Allez, viens, petit. Bon, le mec, c'est un gros lâche. Bon je finis 3e au total. Ok, c'est bon, on est là. Let's go get him. Remettre la musique, c'est un peu... Pour le dernier.
on a assez pour avoir un autre coffre. Let's go! Nous pouvons ouvrir le coffre, je crois. Tu vas rien voir. Let's go!